Эпӗ Максимова Диана, Тутар Республикинчи Аксу районӗнчи Беловка ялӗнче пурӑнатӑп. Кивӗ Тимушкел шкулӗн виҫҫӗмӗш Б класра вӗренетӗп. Халӗ эпӗ сире Петр Хусанкай ҫырнӑ сӑввипе паллаштарас тетӗп. Чӑваш тӗрри пӗр саншӑн ҫеҫ, тӑван ӑсталӑх, пӗр саншӑн шуракатан пек. Ҫак сӑввӑма ҫырса хывмалӑх вӑя билетӗп паян ир. Епле тӳсес-ха ман чӗнмесӗр, епле тӳсес поэт чӗри, пӗлетӗр-и пӑртакҫӑ эсӗр, мӗскер вӑл тӗп чӑваш тӗрри? Кӗпе эп куртӑм, ах, тӑванӑм, Шупашкарти мӑн лавккарах мӗнле пике тӗрлесе панӑ, пӑхсассӑн куҫ каять шарах. Йӑрӑм-йӑрӑм укаллӑ пушӑт пӗрчен-пӗрчен суйланӑ вӗт, куран та шухӑшлатӑн, пур ҫав чӑвашӑн та илем, ӗмӗт. Пӗр курӑс хупӗ ҫеҫмӗпӗр, паллатпӑр ҫакӑ тӗнчере, пурне те астивме пӗлетпӗр, илемшӗн те ҫунать чӗре. Пӗр саншӑн ҫеҫ, тӑван ӑсталӑх, пӗр саншӑн шурӑ катанпир, ҫакна эп ҫыртӑм асӑнмалӑх, чӗре ҫӗкленчӗ янкӑс.